Leikashibing sanabing nathum saikorali welcome sālei channel hili, i Esther Ningshen ne, rāngarumkhami vang ningshishi haira. Ina theikakhui iwui mirinli ina tamrākahai iwui mirin experiences eina Varivarāwui tuili ngasunthei ina nathumli katomngaida channel hi kashok sānei. Nana kalikha Varivarāli khangachee, Varivarāli leikashi, Varivarāwui ningyāngkhaung azing chili okthuikhangai mi ngasālaga channel hi mashotlana subscribe sāmilu. Nana nawui vang kannada leiakha, nana nawui shimkhurli, nawui ngasotnaobingli, nawui khongnainaoli na share la sāmilu. Nawui vang kannakha athumwui vangla kannalākra kaji iwui shitkasangnei. Mamalaila like button la nammilu. Aja Varivarāwui tui hina ithumli khi hāngli ithum yangrumhaosa. Sāngasai. Proho Vareli wuklung, manglā, pangshap, kala ningtongtingda leishisa. Aja Vare tui pāngarumsa. Chieina iwui tuibing hi shākhuilaga kasāmi kachiva lunghartungli shim sākā kahaiya thangkhamei mi kathā ngasāra. Kazing roda tara phunga, kala masinala shim chili panglāk eina ungphanzaiya. Kha shim chi mazimana, khiwuivang khala jilaga shim chi lunghartungli sākā kahaina. Kha iwui tuibing hi shākhuilaga, chi makasāmi kachiva chiya, awui shim situitungli sākā kahaiya mangkhamā mi kathāna. Kazing roda tara phunga, kala masina shim chili ungphan kaza eina shim chi zada haowa. Hi Bible text hi ithumna nganuilakha eina shārāhai Bible text lāka. Nana church lila tarākha shikashāra. I school kāleilaga, ila phaningunga hānghaoga nathumli. School kāleilaga, "The wise man built his house upon a rock," da hithāda maphaningra no. Action song kalāk sā chi action song. I leishinaimei hāngsa jiakha, ojābingna ithumli tamkhuiranu da laa eina ithumli sāsei kahai. Chi atam tharanliva meaning chi ina khikhala matheisālapai. Matheilākmada leira da phaninga ina. Kha ithumli tamkhuikhavai da tamchithei kahai saikora chi arui phaningungakha leishinai. Hāngsa jiakha ojābingna ithumwui vang tarākha sāmi chang chang. Mai avāvali ningshirānei, shimli athumna tamseimihaokida. Kha ojābinglala ithumwui avāva tākam eina ithum school kakā atam tharan khamathā chi tammi changa. Ningshinai hi hānglaga, hi maphaningsāmanei kha ojā saikora, na ojānei jiakha nali Varivarāna somiranu kaji chi ina nali hāngngai. Nana sāda khalei ot hi hakkhamahā Varivarāna ningyāngkhaung ot lāka. Naoshinao akhawui mirinli na invest sāda khaleinei, naoshinao akhawui mirin china semkāda khaleinei. Nali kachungkha somiranu Varivarāna. Nana sāda khalei saikora chiwui vang ningshinaira, ningshishida lei. Chi ina naoshinaobingwui mathun eina kala ithum, ila naoshinao sāsāda lei khareli, ithum saikora ningkāda Varivarāli ningkashina nathumli ningshinaira da hāngngaiya. Sāsāda arui thangkhamei kala mangkhamā mi khani china ot akha sāi. Khanirip chi shim semkakānei. Thangkhamei pa china ana thangmeihaokida awui thangkhamei athishurda awui foundation khamakanga lunghartungli ana shim semkāi da hāngngai. Mangkhamā pa china awui mangkhamā aming tākam eina situitungli foundation makhalei. Ana akhama khi shokrakhala da makaphaningwui vang eina achiwui mang yanghaokida, achi zingham hamda lei, sāda lei, achi kazing marola da ana achiwui hili yanglaga semkāhai shim, akhamawui vang makazang shim. Tākam eina akhama kazing kharor atam tharan, khamakanga shimpumli sākahaiya thangkhamei pa chiwui shim chiva makanghaokida, awui foundation chi khamashung apamli sāhaokida, awui shim chi khāngai, awui shim chi masāzathuwa. Tarana ngaphungkahai sālala ali hapkakhano kala ali sākazim ramna a mathālāk eina ringphālāk eina shimlung chili a ringphālāk eina ngasāmkhui kazangda leira. Kha mangkhamā pa chiva kazing kharor atam tharan, yo, iwui shim mithikahaoni kha malung kakatun chang. Tara flood sākāman kha, tara phungi jiakha, yo, iwui shimlungli tara zanghaira da chi malung kakatun. Maringphālākmada leira da phaninga ina. Thāda ina aniwui situation chi i thāda, i tākam eina ya, thāda ina phaningkhavānei. Te ina hithāda phaninga, ithumwui mirinla Nana aja kaho mirin himangli yanglaga nawui mirin chi shimkā leila? Akhamang kaho chi na maphaninglākthula? Tarākhashila ina iwui mirinli theikhui kahaiya. Ina akhamang kaho chi ina makaphaning atam tharan, aja ma hili khayang atam tharan, ma ajava i ringphāshunda ringai. Kha akhama kharā atam tharan, rāpharungki jiakha akhama chi kharā atam tharan, i kakhanang kachot makhāngrarmanei, chi atamwui regret chi makhāngrarmanei. Naoshinao akhana nathum students bing, lairik tamda khaleibing, exam chi rārāda lei, nana aja lairik mapākha exam wui lungli pāra da nana aja ringphāda nana ngareohai, nana sākhangai sāi, ngasotnaobingli, or na yaothuingai yaothuilaga TV yangngai yang, ya, nawui atam chi nana spend sāphaphāhaiakha, exam kharā atam tharan na chothaokinei. Kha nana akhama exam rārāda lei, i aja lairik pākhuira da aja lairik pākhui, aja nana haophokda nana ngaranphokakha, exam kharā atam tharan nawui vang ngavengmeikharai. Ithum saikorana theiser kahainei. Lui kavā pā chinala, aja zingam hamda leilaga ina lui chili vālaga ina lui ot chi sākhuikahai tharan, kazingromida iwui kashakazā, ina lingkahai athei sharai saikora chi kharshokra chang, kharshoklaga kahāt atam rāra, athei chi kashai atam rāra. O, zingam hamda lei, iwuili zākhavai mangvai lei, leifi da ringphālāk eina piyanglu. Nawui vang harvest mibingna ringkaphā atam tharan, athumna athumwui heithei hatkakhui atam tharan, nava khi hatkhuiura? Akhama makaphaning mibingwui mangkhama. Akhama nana akhama kaho chi nana phaningda nawui mirin aja ringda leiakha, nawui mirin chi aja ma teokha chot sālapai, teokha ringphā suitā sālapai, kha na akhama ringphāmeikharhaoki kajina chang. Thākhameina aja ina mirin okathuili ringda leilaga, okathuiwui ot mang phaninghai, okathuiwui ringphā mang phaninghai. Iwui mirin azao lamshong rāki site. Ya, thuihai, zingkumbingli i nganuisai. Ara i manganuithula, thangva i sārhaora, mahānglu chang, mirin hi leishi, mirin hi thaklāk eina kupkachang haora dei, i marakli malung katunei. Khiwuivang khala jiakha iwui mirin hi katharan kuphaoni khala matheimanei. Mi kaikhana nganuilāk eina mawon sāthuihaowei. Mi kaikhana athum Varivarali mashanmida zingkum tarākha ringvai. Kha iwui zingkum, iwui mirin karankha ringvāni khala i matheimanei. Aja iwui pāngli zimiksho kayākha taida lei, zingkum kayākha taida lei, i matheimanei. Thākhameina nala matheimanei. Nana ringda khalei chi Varivarawui ningyāng khangazin chili ringakha, nawuili ringkaphāna pemrei. Varivarana ithumli ningshitmi kahai lei. Ali leikashiya mipā chili, ina ningchāngmeikap jiakha, ali leikashiya mipā chili Varivarana kapi tandala ringphālāk eina kapi samphang ngasakai. Kakhanang kachot, zingpam zirut rāra, akhama kahowui ning kharak, ning kachot, malung kharing marāngasakmarei. Khiwuivang khala jiakha nawui shimphung, nana shim sākāda khalei foundation chi Varivara sāhaokida ava khamakang, Varivarava Varivara dala khangateili compare sāluipaila. Ithumna hi theiser kahai, thāda naoshinaobingla theiser kahainei. Kha ithumna ithumwui mirinli apply masāla kaji. Aja na mi akhali ngahānyanglu. Varivara ali na ngavapta zatda leila? Mi kayākhana mai chi shapni do, i phaninglaga ina i khalattana malung ringkhuiyai. Ithumna thihaoki kaji mi COVID na thingthing thida lei. Miwui ramli yangakha burial apam arui, kathi ngum, ruitaki kaji, thotaki kaji apam einala mangachāngmada, thāda lamhāng or miwui shim masākā apam chi tangana phālaga ithumna mei thotda lei, ithumna news yangakha ithumna theirara kala mi kachungkha kazangrokka kayākha khanang kapamda lei. Hikathā khangachee khangarang, malung kharing atam hi tharan ithumna pairik soraina ithumna, ithum sāngai sālaga ithumna pamphasila. Hāngsei jiakha, ningshi phaiva kachungkha lei kha ithumna ning mangashir kaji. Ithumwui mirin eina nana tarākha theirara. Nana ning makhangashir atam tharan, nawuili hupsāda kachot kachāng kharā atam tharan na kathā do? Marakli ina phaningai, Jishu Khrista rāki kaji atamli nganai kachāng haira chang. Khiwuivang khala jiakha akhali yangva, akhali yangva, kachot kachāng eina puida leidai. Ana, ithumli lukhamashan manga eina, ithum aja rāshungda ithum ringda leifiyai, Varivarali ningshi. Kha a rākhavai ithum prepare sāranhaira chang. China phaningai. Khanaowa atam tharan, rai kala raiwui khonna shārai, kazāt kathai, kakhanang kachot, kazāt kala maringkaphā thāda, hapkakhano, ringkashiwui pao kachungkha shārai dang. Tākam eina aruila shālei Israel eina Palestine la rai sāngarokra. Hāngsai jiakha nana news yangakha ning sāzak phai mangsai, malung katung phai mangsai. Kha ina nathumli malung katung ngasakngai maninglamnei. Ina hāngkhangai, kala ina katomkhangai hiva, na aja atam leilaga iwui mirin chi mashungkhuisi chiakha, nawui mirin chi mashungkhuisi chiakha, nawui shimkhur chi mashungkhuisi chiakha, nawui shim sāda khalei chi na khamashunga, khamathā, lunggui, lunghār, Khristawui tungli nana sāsi chiakha, nawui vang kayākha khamahai ngasāni do. Aruila atam nawui vang leileifi, na mahuinarangai, kaji chi ina nali hāngkhangainei. Ishāvāna hithāda hāngngai. Ithum nganuida leilaga, anga ithumva, hāngsai jiakha makashāng kathem ringkaphā, kala, thāda leiser chi kapian ya, nawui ningkachāng saikora chi khalei chi khipāna maningchāngra do. Kha chili lāngdava ina ningchāngkhamei chiva, shimkhur akha leishiri eina phasā khangarum, leishi khangarok, ning akha eina akha chamna kapai, kala akha eina akha chili respect leilāk eina akhali akhali katomngaroklaga shimkhur akha kasā. Chikathā chili pamngaimei, chikathā chi ningchāng thuiye, chikathā china chungmei da ishāvāna khare ithum nganuida leilaga hāngkahai ina shāi. Shimkhur kayākha makacham, mangachampaila leida khalei, shimkhur kayākha kaila leida khalei, akhon shokla leida khalei. Hāngsai jiakha, ithumwui mirin einala ithum tamkhuipailāk haira, kajiva makachot shimkhur mazangda leira da phaningai. Iwui shimkhur eina tangdala kachot kachāng khangarā kahai shimkhurnei. Mashoila nawui shimkhurlila nana kakhanang kachot nana samphang chaohaira da phaningai. Kakhanang kachot chi ithumli Varivarana maleikashiwui vang maninglamnei kha, Varivarana ithumli leikashiwui vang eina hithākha mirin hi na ngacheikhuilu da ithumli chance khaminei da khuiye. Ina, ila chikathā mirin chi kahaowe, Varivara ali khangavapa, shimkhur akha chi khokkha kasā, kala shimkhur akha chi Varivarali khangacheeya, Varivarali leishihaokida akha eina akha leishi khangarok, chikathā shimkhur chi i, chikathā lungli leingai, kala chikathā shimkhur chi kahaowe. Aja nawui shimkhur na kathāda semkāli? Na ayarwui mangna semkāda leila? Mibingna yangrālaga, ashi shim chi mathāda lei kho, ashi shāngda lei kho, ashi hi mavānda leidai da, ashi ringphāhaidai da kahāng chi ithum Tangkhulnaona, ashi ringphāhaira jiakha ashi shānghaira jida chang. Kha ina hāngngaiva, ashi ringphāhaira kaji atam tharan, Varivara katheiya shimkhur chili ashi ringphāhaira kaji ngasāranu. Varivara ali hamkasanga shimkhur, chili leishi khamano, chili, ngacham khana kala, chili shimkhur chili chingri kahai shimkhur chili ashi ringphāhaira da kahāng ngasāranu. Kashāng kathem chimangna maningnei. Ya, kashāngnao kayākhawui naongarā shoida lei, kashāngnao kayākhawui mirin shoida lei, ithumna theirāshunghaira. Khamang kazāna avāvawui ning kaida khalei, inaongarābing katharan ning mathingkhuinikhala da ning, kida ning sāzulaga, ning ngaimada, chapda Varivarali seihā kasā. Kha atam leileilaga chi ithumna masākakhuiwui vang, atam leileilaga nao chi matamkhamiwui vang, atam leileilaga mamashungkakhuiwui vang ithum aja chothaira. Ithum kayākha theira shimkhur, naongarāna suingaruihaokida shimānkahai mirin, mahanungluipaila. Avāva, chi hānglaga naongarā maningna, avāva machamna, machākhana, kala avāvawui mirin chi makhamashungwui vang, shimkhur chili ringkaphā makhalei ithum kayākha theira, shimkhur kakai katek, khangma khangashao ithumna kayākha shārāhaira. Chikathā shimkhur chili khipā ringngaira do? na aja kachikathā shimkhur semli, na aja kachikathā shimna semkālei, Khristawui lunghār tungli na semkāleila nawui shimkhur chi, or maningakha na satuwui tungli na shim, ajawui mang phaningakha, aja ringphākhavai, ajawui zākhavai, ajawui mangkhavai mang phaningakha na zatleila? Nana akhamawui vang phaningsa chiakha, na thikahai thili na kathāra kajila, chila phaningsa chiakha, ya, na chi thangmeida ringra dei da ina nali remind sākhangaina. Hāngsa chiakha hāngvai kachungkha lei kha, nali ina kathāda katomsi khala chi ina mahāngtheimana, Varivarā mangna nali katommishapai. Varivarā mangna nali tamchitheimishappai. Varivarā mangna nawui ning wuklung chi shoda, nawui ning wuklung chi kapiosangda, nawui kaphā chi Varivarā mangna mishappai. Iwui seihā kasā hina. Aja atam leileilaga ithum Varivarāli ngakaohaosai. Aja atam leileilaga ithum, ithumwui shimpum, ithumwui shim chi khamakhanga shimpum chili sākāsai. Khristawui tungli ithum sākāsai. Aja atam leilei fiye. Akhamava huina haorai. Kala nala phaningyanglu, nawui shimkhur na kathāda semkāli. Mataimeithuida ava ngarā, avā ngarā, nathumli hāngngaiye. Nathumwui naongarā na kathāda semkāli, nathumwui mirin kathāda semkāli. Ithum ringshon machimra dei chang, ithumwui mirin thangkhava mawon ngasāhaora, i nganuishon machimra, thangkhava i rarsang haora, i kasār samshok haora, i sār haora, i yang pangshap i suitā haora, maleiluimara. Chi atam tharan, na maphaningyang khala, huina haora. Nawui vang huina haora. Kha aja atam leileilaga ithum mashungkhuisai. Iwui shim, nawui shim, Khristawui tungli sākāsai. Khamakhanga shimpum chili sākāsai. Nawui shimkhur aja nganuida leilakha, Khristali nana humsanglu, Khristawui lungli nana athumli tammilu, arui tamkhami atamna. Nashi family worship leileila, nathum seihā sākhangarum atam leileila, Bible chi shoda leila shimkhur chili. Akha eina akha, nathum leikashi eina tammingarokda leila, ithum phaningyangsai. Ina leishilāk eina nganuilakha, ina leishimeikap kachi atam chi khikhala jiakha ishi family worship time na. Ishāva ishāvā ma pastor maningmana, ani theologians maningmana, ani Bible li vāshunglāk eina kathei maningmana, kha ithum nganuilakha eina haophokta Varivarāli khangachee chi ithumli tamchitheimi. Ina phaningunga ishāvāna, ngayā atamli ishāvā hi, thāda nathumnava hāngkha mayar makashok chini kha, kha iwui vangva sāda mahāngngaimana. Kha ishāvā hi, khayek zār kaji teokha, ithumwui tunglila pangparda, seihā sāmi, kha ithumna sāmilu kaji atam tharan kha, ana rālu rālu ina seihā sāmiki da, kasā chiakha mangvāmana. Kha ina phaningungshon kaji, ithum pira jiakha ithumwui bed kha ishi chinaongarā kathumna. Ithum pida khaleina. Ngayā atam mang thingkahai, ithum piphup haira kaji atam tharan, ana rālaga awui pāng khangkālaga ana ithumwui tungli seihā sāmi. Ithumnava pisāya, ithumnava mangshong shimānda leira kha ana seihā sāmi. Marakhaliva ina ishāvāna seihā kasā chi shāda ina mathukta ina yangkā atamla lei, yangkālaga ishāvāwui seihā sākhami chi arui ina tarākha ningshi, kala, chi atamlila ina iwui mikli zākharar katā atam langvai. Ishāvāna ithumli hiyākha leishi chang, Varivarā ali ithumwui vang pomida lei chang kaji ithumwui mik eina theihaokida, Varivarāli khangachee chi ithum nganuilakha eina haophokta ithum chi leiya. Kala, thangkhamei avāvana, thangmei naira dava mahāngngaimana, kha Varivarā a tamkachithei avāva, a hi thangkhamei avāvana da khuira chithākha, ishāva ishāvā thangkhamei avāvana da hāngngaiya. Ithumna, anina mavākathei, anina matheikhava, anina masākathei kachungkha lei, ithumnala theiya. Kha ithumna chili mayangla aniwui, anina ithumli tammingairareo eina tammikahai, sāmingairareo eina sāmikahai, ithumli Varivara ali khangachee ithumwui tungli tammikahai, ithumwui tungli hāngmikahai atuiyarbing saikora chi ithum mamalaimada irarhai sālala, aja nawui shimkhur nganuida leilakha nana semkhuisai. Rarhai sālala na mahuinārange, nawui shimkhur leida leiakha, ngalemli leida leiakha ithum family worship haophoksai. Bible nao chi khala yangakha Bible tui chi nana pāyangna. Nana athumwui mirin ngacheishapki kaji maningmana, kha Varivarana athumwui mirin ngacheimirai. Chi hāngda Tangkhulnao ithumwui ngachaili Varivara katheiya shimkhur tarākha lei, Varivara katheiya ava avā, athumna athumwui sākathei, athumwui sākashap saikora chieina naongarā Varivara katheiya shokranu da, nawui yang pangshap zangda, nawui sākathei saikora chieina nathumna worship sāda khalei, tamchitheida khalei saikora chiwui vang Varivarali masotmiya. Yay! Kachangkhat na kathā ava avā kachungkha kashok ngasāranu. Varivarali khangachee ava avā chi iyur hili darkar sāda khaleina. Varivarali hamsang katheiya shimkhur, ali awui lungli semkakā shimkhur chi iyurna darkar sāda khaleina. Kala nawui kahor chi mataimeida Varivarana somida mi saikora vang kahor ngasāranu, nawui khongnainaobing china nashi shimkhur eina tamkhuida, athumnala chikathā shimkhur chi, Varivara katheiya shimkhur chi athumla ithumla ngasāra da nawui kahor chi horkhavā ngasāranu kaji ina hāngngaiya. Kala nana kalikha ishi shimkhurli chikathā seihā sākhangarok maleiranga, tammi khangarok, leishi khangarok chi maleiranga. Aja atamna, aja hi nawui pāngli leidalei. Aja hi na sāpaila na mahuirangai, kha akhamava huināhaolapai. Chieina aja sākhuisa, aja nganingkhuisa, aja hokhuilu nawui shimkhur Khristawui lungli. Nana kathei chi athumli tamchitheimilu. Nana semkā kahai shimkhur chi aja Khristali nana hamsangda, nana sākatheiwui lungli, nana marakliva kathāda chipai kha Varivarana nali ngachonmira, Varivarana nali tammira. Kala nana chi semkāda khalei shimkhur chi makailākmara kaji ina nali hāngngaina, ina nali katom sangngaina. Chieina na mahaophokrangla, aja haophokhaosai. Aja hi nawui pāngli leilei. Varivarana sokhami ngasāranu, nawui shim, nawui shimkhur Khrista khamakanga shimphum hiwui tungli, khamakanga lunghar tungli semkakā ngasāranu. Amen.